Comenzamos a revisar a los máximos campeones de Chile de todos los tiempos. Con 3 títulos aparece Avelino Mora, 3 veces campeón de Chile en los años 56 junto a Eliseo Calderón y las temporadas del 61 y el 66 junto al recordado Miguel Lamoliat. Ricardo de la Fuente también con 3 títulos, el año 1972 junto a Osvaldo García, el año 1979 junto a Julio Buschmann y el año 80 junto a Enrique Chuam. 3 títulos para la Asociación Osorno. Jesús Regalado Bustamante también con 3 títulos, campeón el año 1974 junto a su hermano Sergio en Talca y posteriormente el año 1989 y 1992 junto a Vicente Yáñez, defendiendo los colores del criadero Lo Miranda. 3 títulos también para René Guzmán, campeón de Chile el año 1982 junto a su sobrino Boris y posteriormente sería bicampeón de Chile en los años 1995 y 96, corriendo los potros Pretal y Canteado junto a José Manuel Rey por el criadero Agua de los Campos y Maquena. José Astaburuaga, 3 veces campeón de Chile, siempre montando al potro reservado. Los años 1990, 91 y 93, acompañado de Hugo Cardemil. Cuatro títulos para Hugo Cardemil, los años 1986 junto a Guillermo Barra y los años 90, 91 y 93 acompañado de José Lo Astaburuaga. Cinco títulos de Chile para el gran Ruperto Valderrama, campeón de Chile el año 62, 63, 65, 67 y 68, siempre acompañado de Ramón Cardemil, para convertirse en una de las mejores colleras de todos los tiempos. Es también considerado como un referente en la historia corralera como jinete y arreglador. Siete títulos para Ramón Cardemil, 5 logrados en la década del 60 junto al gran Ruperto Valderrama y posteriormente los años 1973 y 81 junto a Manuel Farolito Fuentes. Por 5 décadas se mantuvo como el máximo campeón de Chile hasta el año 2012 cuando quebró el récord el gran Juan Carlos Loaiza. Siete títulos también para Eduardo Tamayo, campeón de Chile el año 1977 junto a Samuel Parot y posteriormente en el criadero Santa Isabel. Sería campeón de Chile en los años 1994, 2000, 2002, 2007, 2012 y 2014, acompañado siempre de Juan Carlos Loaiza. Uno de los jinetes con más larga trayectoria en el primer nivel de la competencia. Y el máximo campeón de todos los tiempos, Juan Carlos Loaiza, campeón de Chile el año 1987 junto a Carlos Mondaca y repetirían también el año 1988. Posteriormente, en el criadero Santa Isabel, se convierte en campeón de Chile en las temporadas 1994, 2000, 2001, 2002, 2007, 2012 y 2014 para convertirse entonces en el jinete más champeado en la historia corralera.